Malɛ, malɛ mi di̱i̱t, ji̱ gal Kuɔth, malɛ nyiɛ Kuɔth. Kɛ wuni Kuɔth, kɛ maari, guari. Lar yɛ malɛ kɛ jɛn thaamɛ, kɛ cɛ ben kɛ yɛ, kɛ bä Thursday bä bi lat. Yɛ lar ti lɔc kɛ cɛ cop guamɛ. Kɛ dɔŋ bä Bible bä lat. Gua̱n jiäkni la kui̱rɛ na lɔŋ. Sometime mi go̱r kɛ ba lat Kuɔth cɛ ja nhɔk. Kä the more ci thiek Kuɔth, the more la i̱ puɔtdä la ja rɛp. Mi ci rɔ thiek Kuɔth la buɔ̱mdä la ja rɛp ko. Mɛ lɛ di wee bɛ ruac Kuɔth bɛ gaŋ ko cɛ bɔ raar. But lar Kuɔth a lɔc ko cɛ ŋa lɔ ko ba mi ruac mɛ ba lat kɛ bɛ tim. Kɔn canɛ ben kä bok duŋ Joshua canɛ thuɔk kä quarter ti kɔn thin wen canɛ thuɔk thin canɛ quarter ti diɛn canɛ tok. Quarter mɛ quarter jak diɛn. Kä bok ci kɔn lat ɛ bok duŋ Exodus ala wuth gan Israel. Bok mɛ ŋuɔt bok wuth gan Israel, but Joshua mɛ ci Moses mɛ ca ram mi di̱i̱t kä ci li̱w. Cɛ lat cɛ kam Joshua, ci Joshua cɛ carry on. Kä I hope bä banɛ ti ŋuan banɛ kɛ lɛn. Cɛ mi canɛ ti ŋuan, canɛ kɛ ŋi̱eec kä wuth gan Israel. Kɛn kɔn ŋuan nhiam banɛ pal. Kɔrɛ Jehovah, ŋäcnɛ yɛ wä kuan jiäkni. Cɛ rɔ gak thuk duël, thuk duël ruanyku. Nɔ cɛ gɔr ruanyku bikɛ wä raar. But kɛ ciötdu mi ci luuc jiath ŋɛɛr. Adin bi duɔp yɛ lɛp kɛ ciöt Jesus. Ku thilɛ mi bom ni jɛn kä ji̱. Wa din ci victory ciɛ kan mi ci li̱w ku ci rɔ jiɛc lith. Kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ mi bi duɔp dɔm bi jɛ gaŋ. Ku bi ni ruan ku ni kɛ naŋ raar. Ci nɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi ci ni thiek ji̱ lɔ̱ŋ la gua̱n jiäkni la ŋɛ̈nydɛ la ja̱ rɛpɛ. Wa di laŋ ji̱ köö. Jaŋ ni ya bi ni lath kä priority kä ti diaal ti lɛ ni. Wa din thiec ji̱ köö bi däp cɛy-tan. Bi ki yan. Köö thilɛ mi bi lät kä gaatku. Ti diaal kɛ nyinku. Ciötdu gat kä yɛn gɔaa rɔ. Amen. Gaa ji̱ Kuɔth. Lɔcdä tɛth ti kɔn kä Thursday walɛ. I believe wä gaan mani kɔn, nyiee mani kɔn ti tin ci ben kɛ nhiam cikɛ Saturday, cikɛ Sunday, cikɛ Monday, kɛ Tuesday, ci kɛn kɛ lat already. Amäni Wednesday. Ɛ walɛ ba kɛ ba Thursday ba jɛ ba lat. Ruanyni duŋ Joshua kɛ ruany ti buɔ̱m buɔ̱m, kɛ ruanyni Moses. Ram mi ci Kuoth ɛ mɛk. Kɛ bä na both. Dee kɔn guic ni kä memory verse. Memory verse, memory verse mi gɔaa. Mi ti kɛ time. Mucɛ jɛ memorize. Kɛ ɣöö cɛ Joshua cɛ instruct kɛ ɣöö cu dual. Kɛ ɣöö cu dual. Cɛ promise bä tekɛ ji̱ kɛɛl. Cɛ jɛ cu leny nhiam. Kä cɛ wä cu liec cuecdu kä cu leny camdu. Jɛn kä bä tekɛ ji̱ kɛɛl. Mani cɛŋ kɛ cɛ ji̱ bumni. Be strong. Kä ruany tëë ci Kuoth kɛ lat Joshua kɛ ɣöö bi gaat Israel bikɛ both ci easy ci kɔn nɛn ni mi ku Moses kɛ kuäär kɛ kɛ. Kuäär mi di̱t. Kɛ ɣöö la kɛn da̱a̱ loc kɛ kuth jiäkni kä bikɛ dee loc kä tëë tekɛn thi̱n kä Egypt. But Moses cɛ kuäär kɛ jɛn ci Kuoth cɛ Joshua mi jiök bumni cu dual. Kä Thursday ca lesson dɛ ca gɔ̱r. Ca wä, ca gɔ̱r ria̱ŋ kɛnɛ lua̱ŋ kɛ rɔ. So ku kɔn ŋa̱c wä nɛnɛ title kɛ liw, title lesson ala lesson kɛ liɛn. Ca gɔ̱r rialikä kɛ lua̱ŋ duɔrɔ. Rɔɔdu rialikä kɛ ɣöö bi duɔr bi lua̱ŋ. I̱ jɛn. So kɛ thok li̱li̱thni cɛ rɛ mi ruac kɔn kɛ success kiɛ prosperity. Kɛ ɣöö bi ji̱n ram mi bi rɔ luäŋ. Kä ji̱ ram bi tekɛ ŋuani. Ca word Hebrew guamɛ. Word cɔali salak, ca gɔr ti salaka. Ca wä word mɛ cɛ rɛ kɛ prosper. Cɛ rɛ kɛ prosperity kiɛ bi jɛn prosperous kiɛ accomplishment. Cɛ rɛ wä ji̱ ram bi te duɔr kiɛ ji̱ ram bi duŋdɛ bi ɛ thuk, mi bi duŋdɛ bi ɛ luäŋ. Ca word cɔali saka, ca nyɔk, ca wä cɛ rɛ kɛ wisdom kiɛ ŋäc ŋuani pɛl. Pɛl Kuɔth kiɛ wä bi succeed. Ji̱n successful. Kiɛ wä bi ji̱n ram mi prudent. Ala wä ji̱ ram mi pɛl mi wä ŋi̱c bi gui̱d bi te cuŋ kɛ mɛn dee tuɔɔk. Ala wä pɛl mi ti ran rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ca wä ɛn wä bi ji̱n ram mi bi succeed. Lotdɛ ɣöö ji̱ ram mi bi lɛt. Ala ɣöö bi lɛt wise, bi lɛt ɣöö ji̱ ram mi pɛl pɛl. Kä ci kɔn wee rɛy Bible. Pɛl bi wä nik. Ca wä nɛnɛ. Ca wä the fear of God is the beginning of wisdom. Ca wä ŋäc Kuɔth kiɛ nhök Kuɔth kiɛ go̱r Kuɔth. Ɛ jɛn beginning. Duŋ wisdom, ɛ jɛn tuk wisdom kiɛ jɛn tuk pɛlä. Nyuuth ni ɣöö thilɛ ram dee pɛl mi thil ruac Kuɔth. Ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti raal kɔn ka guic ɣöö they are very successful. Cɛ rɛ mi they are very wise. Ti kɔn kɛ philosophy ni ti ci buɔk ni cikɛ gɔr. Ni ti very, ni ti ŋäc ruac ɛlɔ̱ŋ, ni ti ŋäc gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ, ni ti kɛ diploma ni ti ŋuan, ti kɛ PhD ni. But ŋäc ŋuani mi thil pɛl thilɛ luɔt. Kä ŋäc ŋuani mi kui̱c Kuoth thilɛ jɛ luɔt. Do̱ ŋäc Kuɔth ɛ jɛn tuk pɛlä. Mi ruac kɔn kɛ prosperity kiɛ ruac kɔn kɛ success. Sometimes la wi̱dan la tëë kä materials. Wi̱dan la tëë kä kuak. Ala ɣöö ram ɛmɔ, ram mi ci succeed ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛɛkädɛ, ɣöö ram mi ci prosper. Prosper cɛ rɛ ram mi ci nyin kɛ cikɛ gɔw, cikɛ rɔ lat gɔaa. So la kɔn a kui̱c ɣöö dɔ̱ŋ ram mi te yio̱w ti ŋuan kiɛ ram mi te kɛ kuak ti ŋuan. La kɔn a cɛt inɔ. But ci Kuoth ɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛn success. Success wä ji̱ ram successful walɛ. Go̱o̱r ɔ bä tekɛ harmony kɛnɛ spiritual value. Min kula luëë Kuɔth. Ko ji̱n ɣöö bi succeed kui̱ kɛl, kä kui̱ kɛl ci bi succeed thi̱n thilɛ jɛ luɔt. Cɛ rɛ mɛn ca gɔ̱r ɛ Bible ɣöö nɛnɛ. Cɛ wee if you gain the whole world but you lose your life, wi̱c jɛ success. Ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mi ciɛ ku gain ɛn ɣöö ci lät, ci tekɛ amarä ni, ci tekɛ yio̱w, ci tekɛ diploma ni diaal. Ji̱ ram mi famous mi ŋa̱ckɛ ni diaal ci ji̱n ɛ kuäär. But thilɛ ji̱ relation kɛ Kuoth. Kiɛ ɛn tëkdu ciɛ lose, yiëë ku cikɛ lose mi wä li̱w, mi wä te rɛy köli la wä ji̱ ram li̱w. Ɛn nɔmɔ dee kɔn wä ji̱ success. Kä ŋa̱c ciɛ success. Success go̱o̱r wä bɛ tekɛ harmony. Ala wä harmony di bi gɔaa gua̱n diaal. Ala wä kamdun in Kuoth bi gɔaa. Kä kamdun also. Yɛn ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ku la ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi gɔaa kɛ kɛ. Kɛ mi success du mi ɛ yio̱w kärɔɔdiɛn kiɛ kɛ kuak kärɔɔdiɛn. Lot do̱ ciɛ jɛn successful. Ciɛ jɛn successful. Kuoth cɛ kɔn promise, cɛ promise ni kɔn ti cɛ lat kɔn. A kɔn jiök ɛn mi wee tɛnɛnɛ, bi tɛnɛnɛ. Cɛ kɔn promise bä kɛ salvation kula kandan. Cɛ la ruɔ yɛn. Mu yɛn ŋɔw ŋäth, mu yɛn ŋɔw guɔ̱ɔ̱r. A jɛn bia kɛn. Ŋɔw yɛn ruanyni kä wä yɛn kɛ wä guɔ̱ɔ̱r bia kɛn. Bia kɛn kɛ ŋa̱th kä bia ruaacni kä bia kɛ guɔ̱ɔ̱r. So ɛn tämɛ la kɔn te question. Kam kä ɣöö kɛn guur ŋuɔ̱t Kuɔth kɛn ŋa̱than kä Kuoth. Ca wa ŋa̱th mi dhɛ lat ci li̱w James cɛ lat. Lotdɛ ɣöö ŋa̱th kɛnɛ lät Kuɔth. Wakɛ kɛɛl, jäl kɛ kɛɛl. Ca wa Abraham ca qualify kɛ latdɛ. Kodi mëë ci Kuoth jiök jiɛni wec rɔɔdu rɛy ciɛ mɔɔri bä ji̱ muɔc kɛ wec, wec mi gɔaa, wec mi bi tekɛ tuaar kɛnɛ cak. Kɛnɛ nɛn, but kɛ ɣöö ŋääth Kuoth cɛ ŋu lɛl, cɛ la̱t, cɛ la̱t, la̱tdɛ cɛ la̱t ŋu, a ɣöö cɛ step cɛ kuany, cɛ Kuoth cɛ guɔ̱ɔ̱r. So ɛn cɛ nɛn ɣöö la̱tdan kɛnɛ ŋa̱thdan jäl kɛ kɛɛl. Mi ci Kuoth la̱t ni jɛ, jɛ kä cɛ la ɣöö ŋa̱cä, ŋa̱cä ɣöö nɛn biɛl kä kɛnɛ jiɛn. Dee tɔt dee kɛ jɛk, cɛ kɛ dee jɛk. Kä ɛn puɔth ca puɔth cɛ dee jɛk bä. A jɛn cɛ kɔn. Ɛn ɣöö Kuoth mi cɛ lar ɣöö bä yɛ kään kɛ ŋa̱th, bia kään. Banɛ ŋa̱th. Kä banɛ cieŋ alɛ ɣöö kɔn gaat ŋäthä ti ci kään. Yani bɛ manifest kiɛ bɛ jɔɔc rɛy ciɛŋdan. Mi Kuoth kɔn jiök ɣöö, if you confess your sin, mi cia dueerkun cia kɛ lat kä bä yɛ, bä kɛ pal yɛ. Lotdɛ ɣöö bat ma mi canɛ pal, canɛ confess. Ci kɔn ben act cɛ nɛy ti kan dueerkiɛn kan kɛ pal kɛ. Banɛ jɛ believe kɛ ɣöö canɛ ruacni Kuɔth, canɛ promise Kuɔth, canɛ kɛ believe. So banɛ act ɣöö nɛnɛ ci Kuoth cɛ kɛ pälikä. A jɛn lotdɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ŋa̱th kɛnɛ la̱t jäl kɛn kɛɛl. Bi kɔn ɛ ŋäth kɛ nhiam ɣöö kɛ kɔn gaat Kuɔth, cɛ kɔn kään rɛy lɔrä. A thilɛ mi ci kɔn ɛ yuɔr piny. But bi kɔn act ala gaatkɛ, ala citizen of heaven. Bi kɔn tekɛ fruit of the spirit. Kɔmɛ biɛ lar di ran la duɔr rɛy ciɛŋ. Di yɛ lat di yɛ jiön nɛ i̱ lɛl nɛmɛ dee wä ba lɛl. But cɛ dee lat. Ti ni ti la wä kɛ cɛ liŋ, cɛ liŋ. Ba lat. But ti ni ti ci bä ma lat mani cɛn kɛn, ci kɛn lat. Karamɛ bi jiök lɛ ni ɛ bɛ lat. Ram mi bi ɛ lat, ram mi tekɛ ŋa̱th. Ram mi ŋäth mi ci lar. Ba ram mi kɛn ɛ lat, ram mi tekɛ ŋa̱th. Ko te ni la dɔl bi raan jiök nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k yɛ nɔmɔ kac yɛ. Bi raan la duɔ̱ɔ̱r wä kɛ cɛ liŋ. But ko te ji̱du tekɛ doubt. Ci rɔ bi yuth bi ɛ lat, bi biɛt kɛ biɛtdu. Biɛ duany piny. So nɔmɔ cɛ rɛ kɛ ram mi thɛ ŋa̱th. Mi ŋäc jiɛ ram mi lät di duɔ̱ɔ̱r. Mi lat kɛ ji̱ mi thuɔ̱k. Kä duɔ̱p tɛkä. Lɔ duɔ̱ɔ̱r mi ca lat di biɛ lat. Yani ciɛ bi duany piny kä ciɛ bi thɛw. So ŋa̱th kɛnɛ lat jɛl kɛ kɛɛl. Ci ji̱ mi thi lat ɣöö ŋa̱th mi thi lat ci li̱w. Kuandɔn an Abraham kua jɛ jakä ca ba righteous ko. Cɛ mi ci Kuoth a latdɛ cɛ lat. Mi ci ji̱ ko nɛnɛ gatdu kɛ thom ni jɛ. A cäŋ guiy ji̱ ko nɛnɛ jɛn gatdu ci Kuoth a promise kɛ jɛ. Kɛn wä kua. Kä Kuoth kä ruacni ku bikɛ tëë ti̱ti̱ kä mi cien kɛ bi liŋ. Cieŋ a promise. Sorry. Cieŋ a promise. Cä lip kɛ run ti ŋuan. Ci miracle ciɛ lɛl ɣöö ciɛk rɛy a dap. Kä yɛ gua̱a̱ dapä ciɛ bɛl. Ci nɛy kam gat promise. Kän tämɛ bäŋ lɛ jɛ gua̱a̱ inɛk. Kuoth cien jɛ understand dee a lat inɔ bä. But kɛn Kuoth kɛn question. Cɛ ŋu lɛl kɛ ɣöö ŋääth Kuoth. Ɛn ɣöö a jɔw Kuɔth ɛmɔ ruacɔ ciɛ jɔw kuan jiɛŋ. Mi cɛ lar bä ŋä moc gat. Cɛ ŋä moc gat. Mi cɛ lar bä gat bä wä nak bä wä nak. Ɛ lat ɛ tɛth piny ɛ gat ɛ naŋ. Cɛ wä lath wi̱i̱ dööli. Jɛ ni näk ɛ jɛ. Kuoth jɛ cu gat cu näk. Ɛ ŋa̱th. Kɔn go̱r ɣöö ŋa̱thdan kɛn latdan bikɛ jal kɛn. Kuoth mi ciɛ ŋa̱c, ɛ ci Kuoth ciɛ ŋa̱c. Tëkdu la thilɛ jɛ doubt. Go̱r ɣöö gua̱ndan Kuoth banɛ jɛ ŋa̱th. Banɛ jɛ ŋa̱c, banɛ jɛ ŋa̱th. Kä banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ruaacni kɛ diaal. Mi go̱o̱r ɣöö bia ŋa̱c ɛ ruaacni Kuɔth kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Kuɛn Bible. Kuɛn Old Testament. Tëë diaal tëë cɛ la̱t, tëë cɛ la̱t, tëë kɛ fulfill. Thilɛ ruacdɛ mi ci wä piny. Thilɛ ruacdɛ mi cɛ lar mi kɛn a lat in Kuɔth. Ti ruaacni Kuɔth cuŋ kɛ gua̱thnikiɛn. Mi ci kɔn ji̱ ku guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱pdä. Kä liɛŋ ruaacnikä kä kua ŋɔ bey bia succeed rɛy tɛkädun. Bɛ lat cɛ kac ni jɛ Kuoth dan thilɛ kac. Ɛ Kuoth mi ruaacnikɛ tekɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kä banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi go̱r kɔn success, go̱r kɔn bi kɔn prosper. Go̱r ban ruaacnikɛ banɛ kɛ liŋ. Banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Banɛ bi Kuoth puɔth kɔn. Banɛ pal. Kuäärɛ jɔw bi kɔn Yecu Kritho. Tal lɔaac Gua̱di̱n kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi tëk. Laŋ jɛ Gua̱di̱n kɛ ɣöö bi wäŋ ga̱a̱nku kɛ ji̱thkiɛn bikɛ lɛp. Gua̱di̱n ŋa̱c experience ti la käm nɛy ɣöö bi nɛy nɛn kä bi nɛy thiek kɛ ji̱. Gua̱di̱n luäk nɛy diaal te bi ruaacni ti bi kɛn kɛ liŋ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛ ji̱n Kuoth mi thuɔ̱k. Ciɛ ji̱n Kuoth mi wan kɛn ɛ ji̱n Kuoth mi ca ɣɔn kä ci ruaacni kɛ cikɛ ben la thuɔ̱k. Te nɛy kɛ history ni ti ŋuan kɛ Old Testament. Tëk Abraham, tëk Moses, jaku diaal, Jeremiah, Isaiah, Job. Wanɛ di diaal tɔ nyuth kɛn kɛn ɛ yo̱o̱ nɛnɛ ruaacni ku thuɔ̱k. Thilɛ mi ci lar mi bia kac. Ti ci lat ti wuriɛn bä cakɛ fulfill kɛ New Testament. Gua̱di̱n luäŋ ni ku bi ni ŋa̱th. Kä bi ni cuɔ̱ŋ ni dum ni kɔ. Kä bi ni focus, mi ni focus Gua̱di̱n. La ni bless, la ni puɔth. Gua̱di̱n lɔŋ lu a bɔ. Nuni gaat kɔ rɛy wa, nuni kɛ rɛy du. Bikɛ ruaacni kuɛn kɛ liŋ. Ruac ta lɔaac Gua̱di̱n kɛ ɣöö bi Bible mɛ Gua̱di̱n bi jakä raar. Kä bi nɛy tin go̱o̱rɛ tin ci rialikä kɛ ɣöö bi kɛn liŋ Gua̱di̱n, bi kɛn liŋ kɛ bi ruaacni ti bi lar i̱ lo̱nikiɛn. Ti diaal cu du gat kɛ yɔ̱ŋ gɔ̱a̱r. Amen.